Аван-и пирӗн килес. Уҫӑ эфирта ирхи тӗвел, пирӗн патра хӑнара вара паян Чӑваш радио пуҫлӑхӗ Эльвира Тимофеева. Сывлӑх сунатӑп, Марина, сана та сывлӑх сунатӑп пӗтӗм телекуравҫӑсене. Питӗ кӑмӑллӑ сирӗнпе паян хутшӑнма. Пирӗн телекуравҫӑсем тӳрех калар, ыйту кӗтеҫҫӗ хӑнаран ҫавӑнпа мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗн, паллаштартӑр-ха. Чӑваш радиора ӗҫленӗ май ӗнтӗ, паллах, Чӑваш радио ҫинчен ыйтусем хатӗрлерӗм. Манӑн икӗ ыйту. Пӗрремӗшӗ вӑл паян Чӑваш радио корреспонденчӗсем мӗнле кӑларӑмӗсене пӗлетӗресӗр? Вӗсем хатӗрлекен пилӗк кӑларӑмран кая мар каламалла. Кам ытларах калать, ҫавна ак ҫакӑн пек питӗ хитре парне кӗтет. Апрелӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче иртекен пысӑк концерта кӗмелли билетсем. Тепӗр ыйту та пама пултаратӑп. Тархасшӑн. Манӑн нумайрах ҫынна билетсем парнелес килет. Тепӗр ыйтӑвӗ паян Чӑваш радио мӗнле FM хумсем ҫинче калаҫать? Пурне те каламалла. Тӗрӗс каламалла. Ҫавсене те ҫакӑн пек билет лекет. Юрать, пирӗн хутшӑнӑр. Телекуравҫӑсем ку ыйтусене ҫитес вӑхӑтра тӗрӗс хурав парасса эпӗ шансах тӑратӑп. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ яланхилле 57 29 56. Шӑнкӑравлӑр, унсӑр пуҫне пирӗн радио хуҫине эсир хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр. Вӑл пирӗн умра ларнине шута илсе. 95 ҫул тултарать пирӗн радио, Чӑваш радио. 95 ҫул! Тӗлӗнсе каймалла ҫапла ведь? Ҫапла. Пирӗн пурнӑҫра мӗн, кам нумай калаҫать? Паллах, радио. Унсӑр кун иртмест ҫапла ведь? Ҫапла. Унӑн историне ас илес пулсассӑн, кӗскен хуҫа пек каласа парас пулсассӑн телекуравҫӑсене, мӗнле пуҫланса кайнӑ-ши вӑл ҫав йывӑр ҫулсенче, 20-мӗш ҫулсенче? Тӗрӗс. Тӗрӗссипе каласассӑн, радио Чӑваш Республикинче тума пуҫланӑ 21-мӗш ҫулсенчех, 1921-мӗш ҫулсенчех ун чухне радио тусӗсен пӗрлӗхӗ йӗркеленнӗ Шупашкарта. Тӗлӗнсе каймалла чӑнах та. Тӗлӗнсе каймалла. Выҫлӑх ҫул пулнӑ. Типӗ ҫул пулнӑ 21-мӗш ҫул. Анчах та ҫынсем чӑваш сӑмахне илтесшӗн пулнӑ. Ҫавӑн пек Майӗсем уҫӑлса пынӑ эппин. Майӗсем те уҫӑлса пынӑ, хастарӗсем те тупӑнса пынӑ. Ҫавӑн пек ӗҫе пурнӑҫлас текенсем. Анчах та хамӑр ҫуралнӑ куна эпир 1926 ҫултан пуҫлатпӑр шутлама. Октябрь уйӑхӗнче ун чухне пӗрремӗш хут Шупашкарта чӑвашла калаҫса, вырӑсла калаҫса эфира передачӑсем тухнӑ Шупашкартан. Ҫав ҫулах икӗ громкоговоритель вырнаҫтарнӑ Шупашкар хулинче. Вӑл Карл Маркс урамӗнче хальхи урамра ресторан пулнӑ унта. Ҫавӑн ҫине громкоговоритель ҫакнӑ иккӗмӗшне. Пӗтӗм хула Пӗтӗм хула янраса тӑнӑ. Пурте итлеме пултарнӑ хыпарсене. Ытларах чӑнах та ун чухне хыпарсем тунӑ. Кайран ӗнтӗ 1932 ҫулта март уйӑхӗнче Шупашкарта Атӑл хӗрринче пӗрремӗш радиостанци передатчик лартнӑ. Ун пекки пӗтӗм ҫӗршывӗпе те темиҫе кӑна лартнӑ пулнӑ. Вот вӗсенчен пӗри пирӗн Чӑваш Республикинче Шупашкарта ларнӑ. Вот ҫавӑнтан вара нумайрах ҫын итлеме пултарнӑ пирӗн Чӑваш радио кӑларӑмӗсене. Нумайрах тени ӗнтӗ вӑл ӑҫта-ӑҫта сарӑлса ҫитнӗ Ну, ҫав ҫак хумсем? передатчик ӑҫта ҫитерме пултарнӑ? Шупашкар ӗнтӗ тавралли ялсене, районсене ҫитерме пултарнӑ пуль ӗнтӗ. Ну, ку ӗҫ вӑл аталанса пынӑ, мӗншӗн тесессӗн радио вӑл тепӗр тесессӗн телевиденирен йӳнӗрех, хаҫатран та тен йӳнӗрех кӑларса тӑма пулакан япала. Ҫапла пуль те, анчах та ялсене ҫитеймен-ха ӗнтӗ вӑл вӑхӑтра ниепле те, мӗншӗн тесессӗн вӑрҫӑ пуҫланнӑ вӑхӑтра та Радио калаҫнӑ, вӑрҫӑ калаҫнӑ вӑхӑтӗнче те. ҫапла вӑл тӗп ялта район центрӗнче пулнӑ пуль ӗнтӗ вӑрҫӑ ҫинчен хыпарлани те вӑл кашни ялтах пулман ҫапла вӗт. Пралуклӑ хыпарлав пулнӑ, радио пралукпа ҫитнӗ, районсене, ялсене тӗллев пулнӑ ҫӗршывӑн патшалӑх умӗнче пӗтӗм яла радио ҫитересси. Ҫавӑн пек тӗллев пулнӑ. Вӑл 70-мӗш ҫулсем тӗлнелле пӗтӗмпех пулса ҫитнӗ ҫав. Пӗтӗм пралуклӑ радио пӗтӗм ялта пулнӑ. Кайран вӑл пӗтме пуҫларӗ, мӗншӗн тесессӗн УКВ хумсем, ФМ хумсем аталанма пуҫларӗҫ. Ну, таврӑнас пулсассӑн историне 1948 ҫултанпа радио кӑларӑмӗсене ҫырма пуҫланӑ. Радио валли фонд валли музыка, юрӑ, кӗвӗ, спектакльсем ҫырма пуҫланӑ. Мӗншӗн тесессӗн Мускавран, Мускаври Пӗтӗм Раҫҫейри радиоран Пире Чӑваш Республикине ярса панӑ пӗрремӗш магнитофон, ҫырмалли магнитофон, сасӑ ҫырмалли магнитофон. Мускавран килнӗ пысӑк бригада специалистсем, ҫырма пӗлекен специалистсем, вӗсем вара ҫырма тытӑннӑ. Пирӗн чӑваш композиторӗсен юррисене, кӗввисене, артистсен юрланине, музыка коллективӗсене ҫырнӑ. Питӗ нумай ӗҫ туса хӑварнӑ. Халь те эпир вӗсемпе савӑнса, мухтанса пурӑнатпӑр тӗрӗссипе каласассӑн. Халь пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те. Те ыйту парасшӑн ӗнтӗ, те хурав тӗрӗс хурав. Эпир ҫапах та тӗрӗс хурав кӗтсе илесшӗн. Ҫапла кӗтетпӗр. Итлетпӗр сире, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Эпӗ Вӑрнар районӗнчен Лариса ятлӑ мана чӗнеҫҫӗ. Эп ответ парасшӑнччӗ ҫав хурав ҫине. Тӑхрун пилӗкте тӑххӑр, 103, 105. Кӑштах тӗрӗс мар. Пӗрремӗшӗ тӗрӗс, теприсем тӗрӗс мар. Шел пулин те. Эпир, эпир вӑхӑта ямасӑр малалла кӗтетпӗр, малалла калаҫатпӑр. Тӗрӗсрех хурав калаҫу ӗҫлениччен ҫитӗ-ха. Ҫапла вӗт. 48-мӗш ҫултан, вӑл ӗнтӗ миҫе ҫул? Унтанпа нумай вӑхӑт иртнӗ. Унччен 70 ҫула яхӑн ҫапла вӗт ҫырса пынӑ. Эппин, сирӗн калама ҫук пысӑк фонд пирӗн Чӑваш радион. Чӑваш радион фончӗ пысӑкка. Ҫак Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи радио, телерадио компанисенчен чи пысӑккисенчен пӗри. Чи пуяннисенчен пӗри. Пирӗн 40 000 ытла единица тетпӗр-ха ӗнтӗ. Ҫырнӑ магнит лента ҫине ҫырнӑ катушкӑсем ҫине малтан. Вӗсем упранаҫҫӗ, вӗсене пӗр халь ҫырса пӗтернӗ тенӗ пекех пӗтӗмпех хамӑра кирлисене. Ну, пурнӑҫ улшӑннӑ май ӗнтӗ магнитлӑ лентӑсем ҫине мар, компьютерпа усӑ курма пуҫланӑ пурте пӗр халӗ компьютерсем ҫине ҫыратпӑр терӗҫ. Вӑл ҫаплах, анчах та чи пахи вӑл ӗлӗкхи ҫав ҫырса хӑварнӑ паха материал. Ҫапла вӗт вӗсен шайӗ мӗнле, пахалӑхӗ мӗнле? Пахалӑхӗ питӗ лайӑх. Ҫухалмасть-и? Тӗлӗнмелле те пулин те вот пахалӑхӗ питӗ лайӑх, питӗ таса ҫырнӑ. Магнитофонӗсем те ун чухне лайӑх пулнӑ хальхи пекех тенӗ пекех. Шел пулин те вӑл магнитлӑ лента пӑсӑлать вӑхӑт иртнӗҫемӗн. Унӑн чи нумаййи те 50 ҫул упранма пултарать вӑл. Ӑна ятарлӑ условисем кирлӗ. Унта сывлӑш температури, нӳрлӗхӗ, тӗттӗм ҫӗрте упранмалла, сивӗрех ҫӗрте упранмалла вӗсем нумайрах тӑсӑлччӑр, пурӑнччӑр тесе. Ҫавӑнпа та вӗсене пурне те электронлӑ сӑнаса пӑхса тӑмалла. Сӑнаса пӑхса тӑмалла, электронлӑ форматсем ҫине куҫаратпӑр ӗнтӗ эпир вӗсене ҫавӑнпа ан ҫухалччӑр тесе. Вӗсене пурне те сыхласа хӑварас килет, мӗншӗн тесессӗн питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ пирӗнчен ӗҫленӗ ҫынсем, сасӑ режиссерӗсем, операторсем, корреспондентсем, дикторсем, вӗсем тӗлӗнмелле пысӑк ӗҫ тунӑ. Эпир паянхи кунччен вӗсене тав тӑватпӑр. Чӑваш радион ырӑ ятне, хисепне, сумне тунӑ ҫынсене паян та эпир асра тытатпӑр, тав тӑватпӑр чӗререн. Вӗсен ырӑ ӗҫӗпе паянхи кун та усӑ курса пурӑнатпӑр. Паллах, мӗншӗн тесессӗн мӗн таранччен паллӑ чӑваш аталанӑвӗшӗн, республика аталанӑвӗшӗн паллӑ йӗр хӑварнӑ ҫынсен сассисем упранаҫҫӗ те-ха унта. Вӑл калама ҫук нимпе танлаштарайми мул та-ха. Телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те итлесе пӑхар-ха, ҫыхӑнатпӑр. Алло, итлетпӗр сире. Итлетпӗр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Эпӗ Шупашкар хулинчен Валентина. Эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх, вот, например, ирхи кӑларӑм кам ертсе пырать, ҫав каламалла та ведь? Ирхи кӑларӑм кӑна мар, пирӗн Чӑваш радиопа тухакан мӗнле передачӑсен ячӗсене пӗлеттӗр? Кам ытларах асӑнать ячӗсене? Ирхи кӑларӑм ертсе пырать Юлия Адюкова, Александр Арсентьев. Ҫук, ҫук, ҫук. Эсир тӗрӗс мар, урӑх радио пирки калаҫатӑр. Эсир Чӑваш радио пирки Чӑваш радио пирки пирӗн пирӗн Чӑваш телерадиокомпани хатӗрлекен радио кӑларӑмсем пирки ыйтатпӑр эпир, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Ан арпаштарӑр пӗринпе теприне. Халь пирӗн фондра сюжетсем упранаҫҫӗ. Ҫавӑнтан пӗр пӗчӗк сыпӑк кӑтартса илес кӑмӑлӑм пур телекуравҫӑсене. 96-мӗш ҫулта ӳкернӗ. Ун чухне Сарри Мишши ӗҫлетчӗ. Малтан радиора ӗҫлетчӗ вӑл, унтан телевиденире чылай ҫул ӗҫлерӗ. Ҫав пысӑк кӑларӑмран пӗр пӗчӗк сыпӑк пӑхса илер-ха Ираде. Фонд ҫинчен калаҫса кайрӑмӑр та-ха тархасшӑн. Айдар суймасть, кам ун майлӑ вӑл ӑна хисеплет, ҫавӑнтан тӳрех, тӳрех ярса илсе. Николай Данилович. Ҫавӑнтан, да? Тӳрех ҫавӑнтан. Иртсе пӑхар-ха ҫавӑнтине ҫыриччен. Пилӗкҫӗ мӗн тӑвас? Чӑнах каларӗ-ши ку айтарҫӑнне? Ҫывхараҫҫӗ. Ҫыхӑр лайӑхрах. Лекрӗне! Эс мар-ха вӑл сӳсмен пӑявсене касаканни. Юрри хыҫҫӑн килтӗн-и? Миҫен килне сир кала. Ӑҫта юлташусем? Пӗчченех. Пинерпи манӑн савни. Ҫамрӑк куҫа ҫием те унран уйрӑлмастӑп. Эппин, Пинерпи савнийӗ эсӗ? Леш суккӑрланса юлни мар. Нарспи! Ҫапла вара Нарспиҫӗм ҫук-шим пирӗн ӑраскал. Курман илтмен, Ҫаплах пӗлместӗп сана ют тенӗ ҫӗре пек пӑрӑнаймасть поэт. илсе кайӗҫ Ун унсан. тивӗҫ ҫук. Чунпа. Шутламантан сӑртран шӑхӑрса юлать пӗр каччӑ. Ҫук-ман куҫ, пурпӗр пурнӑҫ тӑвӑп, сывӑ пултӑр ҫеҫ пуҫ. Радио маншӑн вӑл иккӗмӗш пурнӑҫ темелле. Мӗншӗн тесен Мускавран вӗренсе пӗтерсе килнӗ хыҫҫӑн чи малтан радиона чӗнчӗҫ те мӗн тери савӑнса карӑм эпӗ. Ҫак радио мана хитре калаҫма, илемлӗ калаҫма, чӑваш поэчӗсен произведенийӗсене халӑх патне ҫитерме мӗн тери нумай пулӑшнӑ тесе калас килет ман. Маншӑн вара радио вӑл енчен те ман кил, хамӑн ҫемье пӗрремӗш кил пулсассӑн, иккӗмӗш кил вӑл театр, виҫҫӗмӗш кил вӑл радио. Эпир ӗлӗк асфальтный ӗҫлеттӗмӗрччӗ Атӑл хӗрринчи Кив театрта. Унтан инҫе те мар радио ҫурчӗ пурччӗ. Ҫапла. Карл Маркс урамӗнче Хӗрлӗ площадьре. Репетицисенчен тухаттӑмӑрччӗ тӳрех радио ҫуртне иккӗмӗш е виҫҫӗмӗш киле чупаттӑмӑрччӗ. Мӗнле кӑна передачӑсем ҫырман-ши? Поэмӑсем те ҫырса, калавсем ҫырса, повесть сыпӑкӗсем ҫырса мӗнле кӑна ҫӗршер те ҫӗршер передача. Эп театрта ун чухлӗ роль выляса курман. Вот халь ҫакна каласа хӑварас килет ман. Пулӑшнӑ-и е чӑрмантарнӑ-и? Театра, театрта ӗҫлени радиора ӗҫлеме е радиора ӗҫлени театрта ӗҫлеме? Ман шутпа чӑрмантарман. Чӑрмантарман, вӑл пулӑшнӑ кӑна. Мӗншӗн тесессӗн радио театрта хитре калаҫма, кашни сӑмаха чи юлашки пукан ҫинче ларакан театра ҫӳрекен ҫын кашни сӑмахне илттӗр тесе вӗрентнӗ радио. Мӗн тери кӑмӑллӑ Марина ҫакӑн пек сумлӑ ҫынсен сӑмахӗсене Чӑваш радио пирки каланине итлесе ларма халӗ. Пурте тен палламаҫҫӗ пуль ҫамрӑксем уйрӑмах кунта СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина тата Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ Геннадий Терентьев калаҫса ларчӗҫ пӗрле иккӗшӗ радион пӗлтерӗшӗ пирки, хакӗ пирки, вӑл мӗнле тӗрӗс калаҫма вӗрентни ҫинчен ҫапла вӗт кӑмӑллӑ Унпа килӗшетӗп эпӗ пӗтӗмпех. Чӑнах та радио яланах тӗрӗс чӑваш чӗлхине илемлӗ калаҫма вӗрентекен массӑллӑ информаци хатӗрӗ пулнӑ. Паян та ҫавӑн пек пулма тӑрӑшатпӑр эпир. Анчах паян ҫакӑн пек эсир халь кӑна кӑтартрӑмӑр артистсем пырса, студие пырса ӗнтӗ ҫырмаҫҫӗ пулин те спектакль. Спектакльсем халӗ юлашки вӑхӑтра, юлашки икӗ ҫулта чӑнах та ҫырман, мӗншӗн тесессӗн эпир халь радио ҫуртӗнчен куҫса килнӗ, эпир халь телевидени ҫуртӗнче, пирӗн кунта майсем урӑхларах. Спектакльсем ҫырасси вӑл планра пур. Тӗрӗссипе каласассӑн шухӑшлатпӑр унчченчен, майсем те тупатпӑр тесе шутлатпӑр. Анчах та артистсен сассисемпе пӗр халӗ те литература вулавӗсем ҫыратпӑр, калавсем, сӑвӑсем, хӑйсен автор сӑввисене, калавӗсене ҫырма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн ӗҫ малаллах пырать вӑл ҫак чӑваш культурин, литературин пуянлӑхне упраса сыхласа хӑварасси, ҫынсем патне ҫитересси пирӗн паянхи кунхи тӗллевсенчен пӗри. Телекуравҫӑсене итлесе пӑхар-ха. Тӑтӑш шӑнкӑравласа тӑраҫҫӗ. Алло, итлетпӗр сире. Алло, здравствуйте. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Эпӗ хурав парасшӑн. Тархасшӑн. Пӗр ыйту ҫине памалла хуравне е икӗ ыйту ҫине? Пӑхӑр. Хӑвӑр мӗнле пӗлетӗр? Ну, юрать. Каласа пӑхам иккӗшӗнче те. Ҫакӑн пек Чӑваш радио хумисем ҫинче Кайри малахит парад, Ӑраскал, Между Волгой и Уралом, Столичный курьер, Шӑнкӑрав, Открытая студия хумсем тухаҫҫӗ. Тӗрӗсех, питӗ маттур. Эсир кам пулатӑр? Мана Люба тесе чӗнеҫҫӗ. Тавах. Люба, Ку питӗ эсир... тӗрӗс хурав. Ыйту ҫине те памалай. Хуравӗ тӗрӗс пуль те. Эсир Чӑваш радио кулленех итлекен ҫын-и? Ялта чухне яланах итлетпӗр сирӗн радио хумне. Апла пулсассӑн Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе ҫак парнене илме пултаратӑр. Пирӗн хӑна ӑна тепӗр хут кӑтартать. Вӑл апрелӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче Чӑваш радио 95 ҫул тултарнине халалланӑ питӗ пысӑк концерт пулать. Ҫавӑнта кӗме сире валли билетсем пулаҫҫӗ. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫуртра телевидени ҫуртӗнче пырса илӗр. Эпир хаваспах Енчен те тепӗр ыйтӑвне те хуравлатӑр пулсассӑн эпир итлеме хатӗр. Аха. Калӑр-тӑр-ха. Тӑхӑр 101 те ноль, 105 те тӑваттӑ, 105 те иккӗ хумсем ҫинче. Маттур. Тӗрӗсех-и? Апла икӗ парнене те ҫак телеграфҫӑ чӗнсе илет, саламлатпӑр, саламлатпӑр. Эппин, ҫемйипех килӗр пирӗн уява апрелӗн 26-мӗшӗнче. Питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑн пек тӗрӗс хуравсене илтме. Тавтапуҫ. Апла пулсассӑн ҫак концерт ҫинчен каласа парӑр-ха, мӗнле концерт вӑл? Юрать. Кӑҫал ӗнтӗ пирӗн Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ ҫул. Юбилейсен ҫулталӑкӗ Чӑваш радио 95 ҫул тултарать терӗмӗр. Телевидени 60 ҫул тултарать. Ҫавӑнпа та юбилей мероприятийӗсем питӗ нумай. Анлӑ паллӑ тума шухӑшлатпӑр ҫак кӗркунне юпа уйӑхӗнче. Юпа уйӑхӗнче вӑл пӗрлехи пысӑк уяв пулать-ха ӗнтӗ. Анчах та вот радио кунӗ умӗн майӑн ҫиччӗмӗшӗнче эпир радио кунне паллӑ тума кӑмӑллатпӑр. Ҫавӑн умӗн ӗнтӗ Чӑваш радио валли ятарласа уяв йӗркелес тесе шухӑшларӑмӑр. Апрелӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш радио тусӗсене, паллӑ юрӑҫсене йыхравлас терӗмӗр пысӑк концерта. Унта 20 ытла пултаруллӑ чӑваш артисчӗ хутшӑнать. Хамӑр уява вӗсемпе пӗрле савӑнса ирттерме. Пире итлекен, радио итлекенсене уява йыхравлас килчӗ. Пӗрле савӑнса, кӑмӑла ҫӗклеме, Чӑваш радио юбилейне паллӑ тума шутларӑмӑр ҫавӑн пек. Ҫавӑнпа та май пулсассӑн килсе курӑр. Питӗ интереслӗ, хаваслӑ унта паллӑ артистсем Катя Петрова, Алина Федорова, Стас Владимиров, Сергей Павлов, Фарида, Августа Уляндина, Алексей Шадриков, Ҫеҫпӗл ансамбль, Ҫавал ансамбль тата ыттисем те каларӑм ӗнтӗ 20 ытла артист. Вӗсем пурте хаваспах хӑйсен пултарулӑхне сире парнелӗҫ. Концерта тӳрӗ эфирта курма пулать. Пирӗн Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗн YouTube-каналӗнче ҫав кунах, ҫав вӑхӑтрах сӑмахран. Кайран ӗнтӗ майӑн ҫиччӗмӗшӗ тӗлне концерта телевиденипе те курма пулӗ. Камӑн маю килмест концерта килсе курма культура керменне. Анчах та эпир сире пурне те ҫав концерта йыхравлатпӑр. Апрелӗн 26-мӗшӗнче май тупӑр тархасшӑн вунсакӑр сехетре. Ӑҫта? Шупашкарта Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче. Пурне те йыхравлатпӑр уява. Питӗ савӑнӑҫлӑ, хаваслӑ уяв пулмалла. Эппин, ҫак уявра уяв каҫӗнче радио кунне умӗн ирттерекен пысӑк концертра тӗл пуласса шанса сирӗнпе уйрӑлатпӑр. Хальлӗхе, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепӗр ытларикунччен эфирта тӗл пуличчен. Сыв пулӑр. Сыв пулӑр.